abantu bantumura mwensi mbuya muri nkorera igano mwarose mbuya muri kabisa litangani ngire libageli ngaligani abageni bonds bachire go twa pole nga mbuya mono naende karibu seita kabere ngire libageli ntebye familia mugaka gechule nyatindo nga pola soko siro mugako yo ono mugako oyo moto bwate asabaga katwa sigete sekenyoreke lakini rende buna fata ikagoteba otigira matunda erene melia renge lakini otigira matunda maiga igo getena gechule mamioro nabana bamino mwensi mbatenga pole na ndo mugaka atmoka omweli gukora abantu bamintonte benga ntole ne bati lero tole na His Excellency the Deputy Governor Kisii County Your Excellency karibu sana seita to anchete abantu ambara kumanya wya lakini mbawate bati lero gukora I think the first time ogo ja seito Nyatieko ndete ngwera ne lingambu ya mono nche unamusi umweli mukaya akeiga ntwara minyoka ntina governor lakini ajite ngabo montomuya na ajite ngabo montomuya bono togusumega sana governor kweli kweli nandengo te Your Excellency kero kwenda ko kororomo governor ito motebinga asante nato eta macha ko kumanga hills water project ya 10 million tokobeka chitangi alikanyimbo kobeka tori chitangi ya Nyatieko na manga ime abantu baito banyora machi igoto motebinga mbya mono nande motebi no tole ntu siasa na bere siasa no ekiba ndio mintora na otokora gikani kana tuwaseka igomba tebi nenda ira neseito omweli pimbo toteberi getingere maiga getingera abge ko kulia nyamboto ni maitenga kibwata mangana mange na tebetenga ngochara to bange because buna wono abantu baito babo taboli ngonya ko boli barenga inkere gochi ekina keliki arenge koti toteberi omushuma nto maitena maite ko bange bintu getikeri getwara conclusive answer to manye ongokere na ndenyo yake ko fwagie serikali mutobekere binta Nyatieko ntobwati no egeti abantu barakorera no matanga unabona etarenge holiday igoto tebeli Your Excellency nga tumeshukuru na ndio twa kirembo ya sogocha omweli nkore abantu bamintonte beiga omweshiwa kibagendi no muntomya na ndene ro muchumboro ngominyoka ntorake lakini ese yaikeire bona nintware kunya gukwana na eralia tigango twe kibagendi liba kabona na incha abantu bali bakobole obuchumbe bwa MCA bangeteli baga kibagendi colleagues aliogiriri ngo tobwate ngo iratolense so that tokonya abantu baito igonkorera abo mbatebinga abantu bamintekero moko enda mwende buya ncha samalita ngoro kwa musu mweli mokaya omu MCA gaiga igochibese chirina 8 plus 5000 na 3000 ni chane 14000 ngotomanda sesi miagetene chindembe kengaiga mbia mono. Thank you MCA igarero ntubwate umusani na